Уарзон бӕстӕ Ирыстон, фарн ӕмӕ амондӕй дзаг. Ӕрдз йӕ рӕсугъддзинадӕй нӕ фӕхъыг кодта Дзауы районы Саджилзазы хъӕуы дӕр. Куыд бирӕ ӕндӕр хӕххон хъӕутӕ, афтӕ Саджилзаз дӕр стыр хъӕу нӕу, фӕлӕ дзы раздӕр цардис цалдӕр мыггаджы ӕмӕ дзы алы хӕдзары дӕр хъомыл кодта ӕхсӕз-авд сывӕллоны. Иудзырдӕй, цард дзы цӕджджинагау фыхтис. Фӕлӕ дын абон хъӕуы равзӕрды тыххӕй бӕстонӕй ничиуал радзурдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ ма Саджилзазы хъӕуыл ӕдзӕрӕджы ном бадын чи нӕ уадзы, уыдон сты дыууӕ ацӕргӕ сылгоймаджы. Ӕнцонвадат у цӕрынӕн Саджилзаз. Фӕлӕ йӕ ном цы нысан кӕны, кӕцӕй равзӕрд, уый дӕр дын ничиуал зӕгъдзӕн. Рӕстӕгӕй йӕ тар арфы бамбӕхста. Рейӕфтонджы базоты нортыхты ма диокъунты. Иуылдӕр ӕртӕ мыггаг дӕр иу ран ӕрцардысты афтӕ. Номӕд иурон, иурон ӕз мӕнӕ дӕлӕ кӕмӕ зылдӕстутӕ уым. Ордӕм чынджы куы росыдтӕн, уӕд чывыди ӕхсӕрдӕс хӕжоры. Хӕжӕрттӕ ӕхсӕрдӕс, ӕз ордӕм куы росыдтӕн, уӕд. Мӕ джерын нал и. Емма дзы цал цӕрӕги? Хӕжӕрттӕ джифалартӕ хӕжоры. Цы хъӕуы хӕххон лӕджы цӕрынӕн? Угӕрдӕнтӕ, сӕрвӕттӕ, цӕмӕй фос дара. Хуымзӕххытӕ, цӕмӕй сӕхи алыгъуызон халсартӕй ифтонг кӕной. Ӕмӕ фӕндаг. Зӕгъгӕ, уыдон сты, уӕд ӕй фӕллой кӕнынӕй цы бафсаддзӕн? Ӕмӕ уыдонӕй та ӕххӕст уыдис Саджилзазы хъӕу. Хуымтӕ кодтой. Хор тыдтой хъӕбӕр. Хъӕбӕр хор-иу байтыдтой. Хъӕдур-иу байтыдтой, картоф-иу байтыдтой. Хуым-иу кодтой, ма-иу мах гыццылтӕ уыдыстӕм, ма-иу хормакыл куыдтам. Ма-иу гутоны фӕстӕ лыгъдыстӕм, ма джеведи хуычъетӕ, хуыскъӕлтӕ нӕ уизмардге да цъыф мизат. Песеро зенди я цъупта невунтфун. Ма ой, песеро, песеро, ма камери каржен. Ма рыййӕфтун, ой. Ӕма ӕртуон ма сахнай. Нехса, сары уард мана, уард ме бохар. Хавши хъумӕлӕс, хъумӕлӕс. Зын бафтӕн нӕу хъӕумӕ, стӕй дӕ йӕ рӕсугъддзинад йӕхимӕ ӕлвасы. Уымӕн дзы сцардысты нӕ фыдӕлтӕ, стӕй уыдоны фыдӕлтӕ дӕр. Ӕрцардысты дзы, цӕмӕй дзы райгуырын кӕной цард, айхъуыса дзы фӕллойгӕнӕг лӕджы зарӕг ӕмӕ йӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ исой. Зын зӕгъӕн у, фыццаг цӕрӕг ардӕм цӕрыны оххыл йӕ къах кӕд бавӕрдта. Фӕлӕ бӕлвырд у, ӕнусты дӕргъы дзы кӕй цӕрынц, уый. Уымӕн ӕвдисӕн сты, цы мӕсгуытӕ дзы ис, уыдон. Уӕлӕ мӕсыг сӕни Нартыхтӕн, Базотӕн, Диокъунтӕ, стыр мӕсыг. Уый сарӕзтой иумиагӕй Базот ӕмӕ Диокъунтӕ. Мӕнӕ ӕппӕты фыццаг хӕст куы ссыди, йеуӕд. Адӕмы куы ныццагътой, фыццаг хӕст. Ерын нӕ, фыдӕлты ӕз дӕр гуырд нӕма уыдтӕн ахӕм хӕст. Еуӕд арӕзт у мадомин. Уый самадтой ма хуынчъытӕ ныууагътой. Мӕ хӕстмӕ чи лӕбурынмӕ, марынмӕ чи ссыд, уый уыцы хуынчъытӕ ирын дӕр сты. Уӕвырдыгӕй кӕсы доллары босавынч. Афтӕ фидар лӕууӕй уӕртӕ. Лӕууыд исыл кӕнын. Ма джигы мӕсыгтӕ, уым дӕр ис, стыр мӕсыгы дӕр и. Фӕлӕ уыдон гыццыл омодысты. Фӕлӕ Куыд ӕй самадтой, уӕды рӕстӕджы Чернавед, Индарнавед, диссаджы амодӕй скодтой. Аджы хӕст уыдис, мӕ мадӕн уыди дыууӕ сывӕллоны. Мӕ фалӕмӕ лыгъдысты уӕртӕ ӕфсагӕй. Ам нал сын уыди бынат, мӕ мад мӕ хуыйӕн машинӕ уыди, мӕ уӕрмы скъахта мӕ уым нытъыста. Мастер рыздӕхтысты, чи рыздӕхти, чи не рыздӕхти. Кӕддӕр ма чидӕртӕ ссыди Уасилтӕ, Аримонтӕ, Хосротӕ мӕ фыд. Фӕлӕ ахӕмтӕ чи ссыди, бирӕ нал ӕрсыди, уым хъазгъыр сарӕзтой, йӕ сывӕллӕтты уым хъомыл кодтой. Мах ардӕм ӕрцыдыстӕм мӕ мӕнӕ фыдбонӕн. Дзырддзӕугӕ лӕгтӕ-иу ӕм нӕ уыди дзырддзӕугӕ, мӕн афтӕ сӕ нӕмттӕ зындгонд кӕмӕн уыдысты, зӕгъӕм, хылты рӕстӕджы-иу сӕ чи фидауын кодта. Хохамтавамуди Мачиудас диска эркудумоса кан. Хусеру. Гajita хусеру хонди. О, бесол. Умаю сывӕллон чи йордто, мӕ мод тынг рӕхсти хохамтӕм. Уӕд-иу мӕ модмӕ фӕзырдтой мӕ иууылдӕр уыди мӕ мод сывӕллон йордто исти йӕ уӕлхъус. Икъоты хъӕумӕ дӕр-иу босыди, уым-иу исчи сывӕллон куы йордто, уӕд-иу уым дӕр уыди. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын. Енура махӕм исчи уыди, мӕ йӕ къух кӕмӕн ацъӕли, кӕннод иу дӕр рынчын чи фӕци, мӕ сын чи Йӕ хос къух кодта. кӕмӕн ацъӕли, уый-иу къобал ӕвӕрдта, къобал. Иу лӕгджы уыди, мӕ-иу ын йӕ къух фелвӕсти, йе ацъӕли, уӕд-иу ын ӕй ссид Уый къобал. Къобал, у Гӕджиты къобал. Ӕлвӕстытӕ арӕзта. Мӕ мӕнӕн мӕ къух фелвӕсти, мӕ мӕ нӕ сарӕзта хорз. Мӕ мӕнӕн не дай бог Байофтанен зиле хаумайтугдар. Наман зиле. Ма ӕндӕртӕн куы арӕзта, уыдонӕн дӕр-иу афтӕ На, роодиун дзӕбӕх, фӕлӕ алхатт рой хорз. Ирыстоны хъӕутӕй алкӕмӕн дӕр йӕхи истори ис, йӕхи даргъ цардвӕндагыл рацыд, йӕхи ӕгъдӕуттӕ йын ис. Йӕхи цардвӕндагыл рацыд Саджилзазы хъӕу дӕр. Куыд Ирыстоны алы хъӕуы цӕрджытӕ, афтӕ уыдон дӕр царды амӕлттӕ кодтой фосдард ӕмӕ зӕххы куысты руаджы. Фӕлӕ уӕддӕр ӕййӕфтой цардхъуаг. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕхи ӕркӕнгӕ фӕллойӕ фӕдарын нӕ фӕрӕзтой, ӕййӕфтой хорхъуаг. Отченай шордесте иумӕ сасуркъӕвӕрдар, гӕджелдар иумӕ хордтой, кӕрдгӕдар иумӕ кодтой, хъосдар иумӕ уола ками, рогжор, йӕ хорзӕх дӕуӕд. Хавионги ссыдыстӕм, ссивынмӕ. Ӕмӕ уӕртӕ къӕсӕрӕй дурмӕ дӕр ма уӕлӕмӕ ссӕуынмӕ мӕ лӕгмӕ дзурын, Ӕйдӕ ройгуырӕн бон босузо, мӕн офтӕ искуыдӕм фӕсыдтӕн чынджы. Олизнок фӕстӕмӕ. Мамо куыд Хӕвсы сортты фӕкодтам хормогыл кӕвес. Нӕ хормогӕнджытӕ-иу Чъребо мосыдысты. Намти-иу балхӕдтой 10 литры ма фед термойӕн ма фед роджоморди, фӕлӕ мӕ осыди Чъребомӕ. Кӕрзын намти 10 кило рбахӕсс. Ма иу баталенги хъемултай-иу баззадысты, сета хъемултай сыстмӕ тордӕм ӕрбашу. 10 кило ссад балхӕн Чъребойӕ, ме ардӕм ӕрбахӕсс. Ме сывӕллӕттӕн гыццыл фенцовӕр. Иу хатт мӕ фыд урс кӕрзын ӕрбахаста, мӕ никуы федтон. Ӕмӕ кӕмӕ чи рбахаста, уый ус уырдыги. Мын нӕ радтой. Ӕз кӕсын ӕмӕ зӕхмӕ иу къӕбӕр ӕрхауди ӕвиос. Мӕ сусӕгӕй хъавын, сивӕджини куы ӕфсисимӕ куы фенин. Бабырыдтӕн цъусгай-цъусгай мӕ систон. Мӕ мӕ фыдмӕ бахастон зӕнхойсион. Видан хъӕбул кӕрзын, издам ерын кошунаттам дынджыр бахӕссӕм мӕ чызг дӕуӕн. Хӕвсы сорт фӕкодтам. Афтӕ кӕрзыныл кӕвес. Куыдӕр скодта иу мӕ мад кӕрзын. Мӕнӕн афтӕ йӕсто авӕрдта ӕрӕййӕфта. Имӕнӕй авӕрдта гыцъыл къӕбӕртӕ мӕ куыдӕр сывӕрдта. Мӕ мын иу хатт мӕ кӕстӕр Елиус хуынди. Иу уый сӕрӕндӕр уыди мӕ иу мӕ мад хъуамӕ гуыдыр сыхгӕнон мӕ кусын ма ссӕуа. Мӕ гуыдыр ӕхгӕнынмӕ куы хъавыди, уӕд-иу йӕ фӕстӕты богӕпп ласта. Мӕ иу гуыдыр вӕрд ӕрцыди, мӕ иу джысывыди, уыдон-иу бахордта. Мӕ иу мах баззадыстӕм ӕххормаг. А, уыцы аз ма ӕрӕййафӕд. Да-да-да, мах куыд мӕгуырӕй схъомыл стӕм. Хуымзӕххытӕ нӕ уыди, картоф, мӕнӕу куы загътай, тыдтат, фаг уын нӕ кодта, зӕххытӕ уын фаг нӕ уыди, бирӕ-иу цӕмӕн нӕ байтыдтат? Тамар. Мадӕн бирӕ нӕ уыдис, чи байтыдтой, суидар, куы рзад-иу нӕ хӕрын хъуыди. Сывӕллӕттӕ-иу бирӕ уыди, ма уыди иуӕн дыууӕйы, фӕлӕ фондз теттӕ уыд ӕхсӕзтӕмӕ. Сывӕллӕттӕ кӕрзыныл куыдтой. Ма-иу ӕрыссадтой доны куыройыл. Доны куыройыл ма-иу ӕй скодтой, ма-иу ӕй. Хъӕбӕр карз. Хъӕбӕр карзӕн, цъоди дӕр хъӕбӕр. Ах, ма чирийофат, ма кай сывӕллон вей. Хъӕрмуд ӕмӕ хӕларӕй цардысты хъӕуы цӕрджытӕ. Кӕд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр мыггӕгтӕ уыдысты, уӕддӕр сӕ цин, сӕ хъыг иу уыдис. Сӕ куыстыты дӕр кӕрӕдзийы ӕнцой кодтой. Мӕнӕ хойсаготӕн едведи дзӕбӕх кӕрдутӕ. Вестаг. Ма-иу куыддӕр дидинӕг рофтыдтой, йе ныхсынцъыдӕр Николоха. Уӕд-иу мохсусӕгӕй бойдыдтон сӕвӕн, бӕттӕн дӕр нӕ уыди, достау бобар, маджертун. Мая зӕронд фыд-иу хоккӕдтон мӕ Балос къӕрц-къӕрц кӕны. Мӕ усофта. Ашу подар къӕрцытемгӕ мӕ мохтой тунгӕ кодтон мӕ нӕ хоккӕдтон. Та рхӕстӕвӕттӕ фӕнодтой. Сӕмӕ схӕста. Уӕды рӕстӕджы сывӕллӕттӕ бошумо кодтой, нӕ ӕдӕн нӕ зогътой. Ӕз иу мӕ сывӕллӕттӕ зогътон, шудӕй бокуса, дӕй бокуса, ма дын нӕ ӕнӕ зогътой, бокуыстуй, сабуны дихуй. Мама мера фӕхъуыр-хъуыр кӕныс, гыццылӕй донмӕ фергуыста, уфта тамыр фашур. Зымӕг куы рбалӕууыди, уӕд-иу цин кодтам ерын рабыриккам, фӕлӕ къӕхтӕ цыдысты. Цыдысты ӕмӕ уӕддӕр рабырыдыстӕм зоныгъ-иу схастам не ккой къусласӕн зоныгъ. Мӕ джуат сывӕллӕттӕ бирӕ уыди, бирӕ, фӕлӕ ерын, ерын хъӕуты дӕр ничиуал и, сывӕллон дӕр нал и. Мӕнӕ нӕ дыууӕ стӕм. Еныр афтӕ идӕдз коди, уӕд-иу ын ӕххуыс дӕр акодтой фӕсивӕд. Куси, ме фсин идӕзӕй фӕсорд сӕрӕнбонты, йе мӕхӕдӕг дӕр баззадтӕн мӕ мӕ уыгӕрдӕн мӕ сывӕллӕттӕ дӕр ма едӕдӕсты ӕфсон ма седесты ма мын куыстой, томор ма сават уазӕгӕй. Алцы дӕр, алцы. Хӕринаг дӕр лӕвӕрдтой. Цы-иу дын ӕххуыс кодтой? Хос кӕрдынмӕ ныккарстой-иу мын, мӕ цъеритӕ-иу мын ӕрбаластой, мӕ хуым-иу мын бакодтой, мӕ-иу ӕй байтыдтон. Уал азы, 45 азы асыронӕн чунки нӕу. Стыр Октябры революцийы фӕстӕ цӕхгӕр ивындзинӕдтӕ рцыдис Саджилзазы хъӕуы дӕр. Райтынг колхозон цардарӕзтад ӕмӕ Саджилзаз дӕр сарӕзта йӕхи хӕдзарад ӕмӕ йӕ азӕй-азмӕ рӕзын кодтой. Бон-изӕрмӕ фӕхъардофтӕ фӕтухнӕгмӕ ӕфсин дӕр хӕсты рӕстӕджы баззади фонджазидтӕ мӕнӕ фӕсорди дыууӕ лӕппу мӕ иу чызгимӕ. Ме фсин. Мӕ суг йӕхӕдӕг кодта. Бӕгъӕввадӕй галты фӕстӕ дӕр уыди. Афтӕмӕй фыдӕбон кодта. Мӕнӕ къӕсӕрӕй дурмӕ зыдтой сывӕллӕй. Мӕ колхозы куыстытӕ куы кодтат, уӕд алы хъӕуы дӕр афтӕ куы фӕдзурынц. Цы бакуыстой куыстбонтӕм, уымӕн-иу сын бафыстой мӕнӕу дӕр, цы байтыдтой уыдон алцыдӕр. Сымахмӕ та куыд уыди уыцы хъуыддаг? Махмӕ дӕр радтой нынджы фӕлӕджы тауинаг дӕр охтой, мӕ бирӕ нӕ уыди. Фондз сывӕллоны хӕрын хъуыди. Убеты дӕр уыди фермӕ, мӕнӕ Соджилдзозы дӕр уыди фермӕ. Ноджы куыстой одам, фӕлӕ одамы нӕ уагътой йӕхицӕн бакусын, хом бинонты дын шо хус ныккорстой. Колхозӕн сӕрот, колхозӕн. Мӕ дӕхӕдӕг осмол ӕфсагыл ӕркард. Ӕмӕ уыдон тодахи, мӕ уый бунеди кусын. Мама гурна комор диуад ӕфсагыл ӕртӕ цъири самодта. Хиадтӕн мобзароди рӕстӕг. Мӕ сан колхоз аластой, намен сародтой. Фӕлӕ херен, оман куы нӕ уӕд мӕнӕн ротчи, мӕнӕн куы нӕ ротчи, фӕлӕ уыдон аластой мӕ. Лӕг нал уыди мӕ елысто. Стыр мӕсыгы сордыстам, мухтарма нафусан харин нолоди майн ола мурых оди цъиритама фафат куттор, табун фафат кутто мурых ма мите, шамай мон цъири лосома нафуса хурмогай мурмали. Мӕ къобит ма лосто, майн ай ум бойстуй, совхоза пустом маленч седай, майн ай ау мойстуй. Ez уый куы кӕнын, Ofta zimmen вӕййы, ofta ма куыдто ма фед куыдто. Ах, махсысорды схъомыл стӕм, уый мокӕй кӕстӕр схъомыл атовта. Цард йӕ цыды хай кодта. Сӕ къалхоз фидарӕй-фидардӕр кодта, фӕлӕ цӕрджытӕ тыхстысты, сӕхицӕн сын нӕ уагътой бирӕ стуртӕ дарын, фаг холлаг самал кӕнын. Растуыцы аххосӕгтӕм гӕсгӕ адӕм ивылын райдыдтой хъӕутӕй. Адӕймаджы удысконд та ахӕм у, ӕмӕ йын ӕнцонвадатдӕр кӕм у цӕрынӕн, уырдӕм йӕхи ивазы. Уымӕн ис цӕвиттон нӕ хӕххон хъӕутӕ. Алы къуымы дӕр дзы цард цӕджджинагау ӕхсыст. Фӕлӕ сӕм ныр акӕс, ӕмӕ бирӕ хъӕуты, бирӕ кӕмтты цӕрӕг нал баззад. Фӕлыгъдысты хуыздӕр цардагур быдырбӕстӕм, стӕй ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм дӕр. Саджилзазы хъӕуы цӕрджытӕ иуварс нӕ баззадысты Къуайсайы фарны ӕмӕ фӕллойы хъуыддӕгтӕй дӕр. Йӕ куыстгонд цӕрджытӕ сӕ хъӕууон куыстытӕй дарддӕр куыстой Къуайсайы ӕрзӕткъахӕнты хъӕзныггӕнӕн фабрикӕйы, хуыйӕн цехы, хӕххон сгарӕн партийы, ӕндӕр рӕтты ӕмӕ сӕ ахадӕн бавӕрд хастой пъаселочы рӕзты хъуыддагмӕ. Ӕхсӕвӕй-бонӕй уыдон тыннывӕндӕгау кодтой сӕ хъӕуӕй Къуайсамӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ. Уый хорзырдӕм ӕндӕвта сӕ фӕрныгадыл, сӕ царды ӕмвӕзадыл ӕмӕ дзы бирӕтӕ цӕрынӕн равзӕрстой Къуайсайы поселок. Скъола стыр мӕсыгы дӕр уыди, ирмӕгдарджы уыди стыр мӕсыгы, мӕнӕ уым дӕр уыди сӕппӕрӕнты иугы скъола, начальник классты скъоладжы уыди. Везде сӕхгӕдтой 70 70 Сывӕллӕттӕ дзы нал уыди? Нал уыди. Ме сӕхгӕдта. Германӕн ма сывӕллӕттӕ интернат уыдысты, зои интернат. Нӕ уыди он нолдӕр стыр мӕсыгы уыди скъолонӕ дӕр он ма мын интернат уыдысты зо. Ер Кировмӕ сародтон хъуыдӕй кодтон Кировмӕ ма мит бирӕ ныууоры ма ардыгӕй Кировмӕ къохӕй куыд ссыдой. Мӕ тыххӕй зоы интернат уыдысты. Фӕсивӕд дӕр ивылдысты ӕндӕр-мӕндӕр рӕттӕм. Хъӕу йӕ цӕрджытӕй кӕй сафтид, уымӕн ма ахъаз уыдысты стыр зӕххынкъуыст ӕмӕ гуырдзиаг ирон хӕст дӕр. Афтӕ раафтид, кӕддӕр цӕджджинагау чи фыхт ӕмӕ йӕ бирӕ фӕсивӕдӕй чи фидыдта, уыцы нӕргӕ рӕсугъд хъӕу Саджилзаз дӕр. Мӕ уарзон бӕстӕ Ирыстон, фарн ӕмӕ амондӕй дзаг. Хуры тынтӕ йӕ мӕлӕвӕстон, рухс цардамонд ӕмӕ фӕндаг. Ам змӕ сызгъӕрин зӕххӕй ард хордтон сомы кӕнгӕ. Ард хордтон урссӕр къӕдзӕхтӕй, ард хӕрын Иры кӕмттӕ. Нӕй мын ӕнӕуарзгӕ, нӕй мын райгуырӕн бӕстӕ дӕуӕн. Ацы ирон зӕххыл цы